AIFAESA identifika ona kompañia ne'ebé te'in hahán iha Hospital Nasionál Guido Valadares liu prazu. Hatán ba kestaun ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hateten presiza hapara kompañia ne'e. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hato'o kestaun ne'e ba jornalista, bainhira remata hala'o enkontru ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Kinta ne'e. Primeiru-Ministru dehan, AIFAESA uza nia devér identifika no hetan ona, labele nonook, maibé ko'alia sai, nune'e bele foti desizaun hapara ou hasai. Sira-nia devér saida? AIFAESA nia devér saida? Kumpre sira-nia devér, la'ós ba deskobre de'it nonook ona. Ko'alia, ko'alia, ko'alia. Psst. Multa, hasai. Mas presiza ka lae halo investigasaun ba iha kompañia ne'ebé mak uza sasán prazu hodi oferese fila fali ba pasiente sira. AIFAESA hatene katak la'ós Primeiru-Ministru mak atu ba halo, Ministru de Komérsiu e Indústria. Hatán ba perguntas presiza ka lae governu halo investigasaun ba kompañia ne'ebé te'in iha Hospital Nasionál Guido Valadares, Xefe Governu dehan AIFAESA mak hatene ida-ne'e. Relasiona ho asuntu ne'e, Bankada Fretilin iha uma fukun Parlamentu Nasionál husu ba Ministériu Saúde atu foti medida rigorozu hasoru kompañia ne'ebé deskonfia fornese ai-han dodok ba pasiente sira iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Emerenciana Pinto, STL News.